Donc on est sur un essai aujourd'hui avec un matériel assez intéressant, un appareil qui permet de faire de la recherche de défauts d'homogénéité dans un matériau, qu'on appelle un appareil à auscultation sonique, hein. Il se présente avec deux transducteurs, un émetteur, un récepteur. L'appareil qui permet de convertir les mesures en un temps de parcours. D'accord. Donc un temps de parcours ici indiqué en microsecondes. Donc on a comme matériau un enrobé, enfin, des enrobés. Donc ça c'est un enrobé, on en a plusieurs. On a également du béton issu de bordures de trottoir. On a également des échantillons de roches. On essaye d'avoir ici des mesures le plus stables possible. Il faut vraiment faire attention à ce qu'ils soient alignés l'un avec l'autre. Les faces forcément sont normalement parallèles. On a de la chance d'avoir des carottages de bonne qualité. Et on peut donc ici commencer à avoir une mesure qui est stable. On est à 28 microsecondes, 28,1 microsecondes. On va faire un essai. Donc ça c'était de la roche, d'accord, une roche extraite. Donc on va retirer les transducteurs et on va faire un essai sur un échantillon d'enrobé qui bien sûr lui n'a pas les mêmes caractéristiques. On est à 34 microsecondes.